сыйлы байрамыбыз джетди. Аны юсюнден эки зат айтыргъа излейме, багъалы миллетим. Биринчиси, айтырым мал сатханлагъады. Джамагъат, ма бусагъатдан эт багъа болгъан заман къачан болгъанды? Ма бусагъатдача бар заман, не да болгъан заман къачан болгъанды, бир айтыгъыз меннге. Ачлыкъмы барды? Джалангачлыкъмы барды? Къыйынлыкъмы барды? Аллай зат болмагъанлай, быллай бир бу къурман джетгенлей этни багъасын Аллахдан къоркъмайын кёлтюрюрге нек чабасыз, къарнашларым? Ол рысхыны, ол малны Аллах бермегенмиди сизге? Бир Аллах береди да рысхыны. Сора къурманны заманында болгъан адам да къурман этсин деб, анга учуз этер орнуна чабышыб, багъа нек этесиз? Къоркъугъуз Аллахдан. Келишдириб багъасын алай сатыгъыз. Аллахны аллында да сууаблы боллукъсуз, эм да рысхыгъызны берекети, хайыры боллукъду. Билигиз аны. Экинчиси, мал алгъанла. Юйдеми кесесиз, алайда кесибми кетесиз? Башын, ичин, аягъын неге атыб кетесиз? Ол алайда ийис этиб, башха миллетлеге кюлкюлюк нек этесиз? Ангылатыгъыз бир шу Аллах ючюн. Зырафлыкъ харамды. Ёмюрде да бизни миллетде малны ичин, башын этилиб келгенди. Атабыздан, бабабыздан бюгюн кюн нек къойдукъ биз ол ашхы адебибизни? Этмегиз алай, Аллахдан къоркъугъуз. Зырафлыкъ этмегиз. Аллах этерик къурманыбызны къабыл этсин. Аллах иманыбызны кючлю этсин. Этген джангылышларыбызны Аллах кеси кечсин. Ауругъанларыбызгъа Аллах саулукъ берсин. Ёлгенлерибизни Аллах джандетли этсин. Келир бу заманнга да къууанч бла джетейик, джамагъат. Бир эс бёлюгюз айтханыма.